Oi, oi, chok. Jasemet Hamren homosti chu kedamtang pini 600 sose chot a-vote pensi uni chot mandetlo. Seta non aphong la MP election ahut abangke dak Hamren a-committee atum pen neli tame cherapdun, cherap rappetsi ongdung adim abangke netum humrilo. Lapen apor abangke kachipi an chipidetlo. Pini ghonta isi bak sangkok lang pon ta avelo. Ko-an ma apor chipi ne chipidetlo, alangli ta tumi tumi dik pen ko-an ma campaign ke penang ke klemlo lapen mek jangje pinpinlo kadokave ta. Lasi la-an chepaduk pen non angthek ketheklong abang lahelo. Dera arlok sitame kedamtang ke haidetlo. Non abang ke hai me thumuchotpo. Sonsi Kolonga PS ta kedamtang haidetlo, dak ta ke hai me thumuchotpo. Sonsi dak konat nat adim ma, Linchika abang un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi angthek abang theklongbomlo, Telehor ta un-e chotlo, non abang undetpo. Lasonsi Nis Ronghang ta ke-untang lasonsi theklonglo, si 21 PS pen abangke nelitum ke-untang saisilo pusi angthek abang theklonglo, muthe dak arsong along abang non kopi koson pu ne dak abang tame dak ta kehaiji aphan ning chethe dolang. Ta koson pu ne angdengsi dokoklo seta pu amut pangrumpetlo pulotangte Hamren homosti pen abangke non MP election ahut abangke haidundetlo pusi non abangke angthek abang chetheklonglo, non kelangtang anta. Chai, kedui kedai pen MP tu, MP election la BJP haidet pulote non la BJP an kipi a-Karbi atum an ko-an aning ke-oiji latum nangli hing pen matha, ko-an aning oi, ko-an angdeng li lahai atum a. Aning che-oipikji, jasemet hedi, non tove tumi tumi dik hedi atum meeting damlo lapen akesar sar atum isi kaningri arjulonglo. Aphrang dak Karbi Anglong Regional Party charibom ahut abangke ilitum Karbi aso, Inglong aso atum abang aman ingtuichet. Bang angtan pen kevang atum ephan hedi longri longpat ahemphu ke latum helo jo pu laso nangkehok abang do. Lasi chingki chethan tame hithi kulat kedo tame isi aman nangpi do pusi sar sar atum ta checharlo. Seta non abang chetevarphit. Non abangke ephan amatsi nonke dak hithi kulat nangdodunri la-an ta nangpudetlo ke. Pansi dak Phelangpi chuhet la PGR VGR alongle along lam kedo aphu along theng akdet halaso adim pen kilometer hini thom kachehelo adim along. Inut a-Karbi kulat chikimi pulo PWD alongle along lata. Hala Bongali alongle ta kali patta thangta ave. PWD alongle along kachikim aphansi non abangke Bongali amonit si nonke ephan nangjongthu anlo. Jo lasonsi bang aphan ho-or kipi ajoine non abangke longri longpat ahemphu netum helo pu kachekrong abangke nangchengbomlo. Jo lasi laso angdeng ke lake batbom batbompo jongsi itum kaprek kaprek a-party non lake che ke bephan ani kepathe a-party aphan pibomlang pulotangte. Lasi ning che-oiji lake. Komat mat atumsi pini BJP Congress aphan ani pathebomlang ma halatum ke aning che-oiji. Lapen pini regional party punon APHLC asong aphan pen KCKB party aphan perem nang, KCKB party, KCKB aso aphan amen than nang pu kachekroi atum an abangke mo aphi KCKB atum ajakong mo aphi BJP ajoine pen le ingtangkring pusita ilitum abangke la-an ning che-oi oi dei athema ilitum abangke bor-ilo ke. Bor-i jo, bor-ilo. Mothe nang kachedondunde atum dokok pu alam chotlo mati di. Lasi hala kachedondunde atum lo mo aphi ning che-oipo abangke. Neli matha tengte. Tangte la